Mbele nilikuwa nasikia kuna kuwaka ile mugisi mtu ambato anapanga buzazi, mimi sikuwa nabielewa mzuri. Tunatembeaka huko na kunywa chupa na mwenzenyu, sikia wanapika kwa tunapika ile masolo. Ndio tukakuwa kuona papa moya akanielezea, akaniambia bibi yake alikamataka ile madawa akapanga buzazi na vikakuwa bien na hakuna problem. Akanionyesha hata mafaa ya kupanga buzazi. Ndio nikaona ni marimere za watu, nikaamua niende niambie bibi yangu naye abitie. Situgisa alikuwa anazoea fuatisha sana watoto parfois meme na maoperation. En tout cas depuis tunapanga buzazi tushona changement ya mingi sur le plan économique. Santé ya watoto inaanza jiameliore mzuri contrairement na zamani tulikuwa nasoma. Niko mama wa watoto 5. Nilikuwa nasikia wanasema ki mtu akipanga buzazi inatumaka mtu hata zala tena. Wala unakuwa nazala watoto biko na malformation. Ndio ilikuwa natuletea boga kupanga buzazi. Akaniinteresse juu kupanga buzazi ni mzuri, juu akanitosha kwanza ignorance. Kama mimi nazala silalaki. Watoto wanaliaka jusqu'à ce que mimi peke mimi nakuwa mgonjwa. Wala nimejisikia mzuri, nenda mkazi, narudia magharibi. Couple moja ilikuyaka chaque jour kwa wanazalaka. Alors walikuwa wanapasa kake kuutilize mtindo wa kupanga uzazi ni makosa kabambi. Kanisa yetu inatukataza hii na marimere zinasemaka hivi. Niko nayo mwaka moya, couple iliadere kiona kwanza inafaa ese ya mwaka 3, hakuna probleme. Walikia temwanyeke ça va, mama yeye peka nanje na baba mchanga, baba naye anaja isandiri kubie. Mimi niliwaeleweshaka gizi vinakuwaka ina benefike mingi, inaipanua familia yao, anakuwa afya njema, watoto wanaendelesha masomo juu awazale tena mbio mbio. Kwa obstacle mingi c'est par rapport ile rimere ndio inaprime sana ku population. Alors que tukiepusha na rimere itafasilisha population yetu iweze kukomprendre planification familiale. Ile couple ni mfano vizuri kwa wengine makuple. Sasa wengine wanonake wewe ushapanga buzazi. Banaulizaka mama uliendaka wapi? Mbona wewe hauzalezale tena? Unabambiaka mie nilienda ku hospitali. Tuko kule na banganga yeye anatufundishaka kupanga uzazi. Mie ndaendelea tu kusensibiliser ma communauté na hiyo kitu vraiment isichoke. Tusonge tu mbele tukabaunga mkono anduka ma communauté zetu zita